Gestiona los pedidos online de tus clientes en WhatsApp con nuestro sistema Fogata Commerce. Cada sucursal, tienda, agencia u oficina ingresa con su propio usuario y su respectiva contraseña. Luego, dale clic al botón Iniciar. Ve a la sección Categoría de productos ubicado en el menú principal al lado izquierdo de la pantalla. En la sección Categoría de productos podrás agrupar los productos de tu tienda online. Por ejemplo, un restaurante puede tener entradas, platos principales, bebidas, postres y especialidades. Visualiza y organiza las categorías de tu tienda online. Edita el nombre de la categoría y dale clic en Actualizar para guardar la información. También puedes eliminar la categoría que no te interesa. Recuerda que los clientes en WhatsApp podrán visualizar y seleccionar las categorías de productos que sean creadas. Gestiona y administra tus pedidos online gracias a la tecnología de Fogata Bots y Fogata Commerce.